2019 шықәса анҵәамҭа инаркны Аԥсны аиҳабыра арепатриациа афонд анапы ианнаҵеит ахԥатәи ма хҩык инареиҳаны ахәыҷқәа ахьиоу аҭаацәарақәа аматериалтә цхыраара рырҭаларц арепатриациа афонд абиуџьет аҟынтәи. Ҵыԥхтәи ашықәсазы афонд ацхыраара рынаҭеит 445 ҭаацәара. Афонд азҳара 17 шықәса рзыҳәан ишьақәгылан, Леонид Чамагәуа, апарламент аҿы адепутат, дахагылан, нас иаан аилазаара уа, попечительский совет ҳәа зыхьӡыз, уи дара имҩаԥырго 17-18 шықәса рзыҳәаны, 19 шықәса анҵәамҭаз хымшьыбжьаз, нас абри ара аминистрра аҟны ишижәдыруа еиԥш, арахь иҳадырҵеит, ари усҟантәи аамҭазыҳәан Валери Рамшух-иԥа Бганба апрезидент инапынҵа назыгӡоз иусԥҟала ари ҳадырҵеит. Нас убри хымзи 19-тәи ашықәси 20-тәи ашықәса рзыҳәаны ҳара имҩаԥаҳгон уи 100000 мааҭ аԥсуа ҭаацәара ахшара, ахԥатәи, нас иацны изоуз. Ҵыԥх ашықәс азыҳәан ҳара иаҳшәеит 54 миллиони 500 нызқь мааҭ. 50 миллион мааҭ сынтәатәи арепатриациа афонд абиуџьет шьақәырӷәӷәоуп Аԥсны Жәлар Реизараҿы. Аџьынџьуаа рыԥсадгьыл ахь ахынҳәразы афонд аҿы 35 рзы ҳал шьҭоуп, сынтәатәи ашықәс азы макьана аԥара рыҭара иаламгац. Ахәҭаҷқәа ишахәҭоу қьаадла еиқәыршәаны ҳбиуџьет аҿы иарбан, ари апарламент аҿы реилазаараҿы, реилатәараҿы иахәаԥшны ари азҵаара азин ҳарҭо иҳарымҭо апарламент ахаҵгылара ҟарҵеит. 50 миллион аԥара азгәаҭоуп, ҳара 21 шықәса азыҳәаны ҳаԥсынра аҵеицәа ииоу, ҳазхиоуп рыҭара азыҳәаны. Ақьаад ҳаура, ршаҳаҭга, нас сааҭқәак рыла иҳаургьы ҟалоит, мышқәак рыла, уи, хымԥада ҳара шәарагьы ҳазхиоуп. Агәыҳалалратә фонд азҳара еиҿкаан 2017 шықәсазы Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа раԥшьгарала. Уи хықәкыс иамазгьы аҭаацәарацәа ацхыраара рыҭара ауп. Иахьа ари апрограмма еиҿнакаауеит арепатриациа афонд. Аҭаацәара аԥара роуразы адокументқәа аларҵоит Аџьынџьуаа рыԥсадгьыл ахь ахынҳәраз ахеилак адемографиа афонд аҿы. Ԥшьба-хәба қьаад аҭахуп, аршаҳаҭга, аҭаацәара иаԥҵоу ахаҵеи аԥҳәыси, нас аҭаацәара иаԥырҵаз иахәҭоу ақьаад ЗАГС ҳәа иҟоу ахьынтәи, аҩбатәи ахәыҷы аршаҳаҭга иира дышиз, насгьы уи аԥхьала ирымаз ахшара иҟоу зегьы аршаҳаҭга, ахԥатәи, нас, атәылауаҩра шрымоу, Аԥсны атәылауаҩра шрымоу апаспорт ксерокс, ани иаби ртәы, нас иахьынхо аршаҳаҭга, аҭаацәара иҟоу рхыԥхьаӡара анҵаны. Ахәбатәи ари, нас, абанк аҿы дара рхазы счет аартны, нас, иахьынаҳашьҭуа аԥара убри ирбаны иаҳзааргароуп. Иахьазы Аџьынџьуаа рыԥсадгьыл ахь ахынҳәраз ахеилак афонд аҿы иаԥҵоуп апрограмма иаҵанакыз аҭаацәарақәа рсиа ахьҭагало иаку абаза. Уи иабзоураны азакәан аилагара залыршахом. Дениза Гергиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.